Thilɛ ti cɛ gɔ̱a̱r thi̱n, thilɛ telephone number mi cɛ gɔ̱a̱r thi̱n. Cɛ gɔ̱r i̱ address dee kä ruaadɛ. But jɛn gua̱a̱th nan jɛ yɛ thi̱n ala wä jɛ yɛ kä US. And then cɛ lath kä address dä. Kä ram kɛl kä nɛy ti kɔn ŋa̱c kä address dä, kɔn nɛy ti kɔn ŋa̱c kä address dä wi̱i̱ mɛ kä nɛy ti tɔt. Ji̱ ram mɔ mi ci lät kä ŋä, mi ci lät kä ŋä ɛ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. An ca bi lɛp mi wä kään ci rɔɔdu nyuuth ŋä. Cieŋ cɛ ji̱ bä announce. Ca bi lɛp. Go̱o̱rä jɛ dee bɛ lɛp dee bɛ nɛn ɛ Nuer community kä social media. Dee ram mi nyuɔ̱n na mi lo̱k wä jɛn puɔ̱nydɛ. Bɛ do̱r bɛ lät kä kɛ lɔcdɛ kɛɛliw ram mi la loc jɔw la guiy jɛ wä mi lätdi bi luun tiɛɛli rɛy do̱ru. Dɔ̱ŋ i̱ kathara kä ji̱ dee bɛ nyuɔ̱th ji̱ ɣöö ji̱n mi lätdi do̱r kä. Ci mi di̱n jɛn ciɛ mɛ. Ci mi di̱n jɛn rɛy tekädu ciɛ mɛ lenyɛ kuän. Ɛ ɣöö cuŋä kɛɛl kɛ do̱ru jɛn lenyɛ kuän. Lenyɛ mi di̱i̱t mi jiäk mi ciek kɛ ɣöö lenyɛ yio̱w ti ŋuan ti jiäk gua̱a̱r lat mi ti thi̱n mi kua ji̱ pɛy thi̱n. Kɛ ɣöö pual pua̱ny in tekɛ ji̱ puth diaal tin bä kä ji̱ tin diaal tin kɔn a ka̱m kɛ ji̱ do̱ru ŋuan kɛ lɔ̱ŋ. So dee ram mi dee nyuɔ̱nä dee bɛ nyuɔ̱th jɛ. Mi wä wä kään ci rɔ lar ji̱ ram anan ci gift ciɛ ŋun kɛ cäŋ birthday kädä. Gift anan ci ka̱m ŋä. Nɛɛnɛ jɛ jɛn cärɛ telephone. Ca gɔ̱a̱r jɔɔdɛ kä ŋa̱t kä mi nan a telephone. iPhone 17. But ca bi lɛp without wä ba ŋa̱c wä ji̱n ŋa̱ mi jɛ jɛ. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ wä nɔ lar ni tɛth lɔc kɛ cäŋ birthday kädä. Yɛn nɛy diaal tɛ kɔn ci lɔcdä cɛ tɛth lɔ̱ŋ an ca bi luäŋ kɛ cul yɛ kɛ ɣän ɣän ram mi nyuän kä ŋän thilɛ ŋa lɔc mi ciek kɛ lɔcdun. Ŋän cä ŋɔak ŋäc ɛlɔ̱ŋ ciek kɛ yɛ duŋdɛ ɣöö ca ŋa̱c ca ŋä dap rɛy do̱rä Kuoth malä yɛ cul ɛ min cia la̱t. Raan mi nyuɔ̱th kɛ ji̱ min lät di ɣöö gɔaa ɣä la jakä ji̱ kä bumi kä jɛn bä la ŋi̱i̱c rɔ ɣöö ji̱n ŋa. Kɛ kui̱ kä mi ci ɣɔr cɛ do̱rä kɛɛliw la tɛth lɔaac. Ɣän bä ben gua̱a̱th ɛmɛ ta̱a̱ kɛ announcement ti bä lät kä kɔn kɛ kui̱ länä ti kɔn ɛ la̱t kɛ. Kɔn te kɔn kɛ la̱t mi gɔaa mi ca la̱t ɛ kuäär män kä Australia. Kuäär män ɛnan lät kɛɛl kɛ dämandan ni Simon Yuɛt Da̱a̱. Kuäär män lɔɔkä kä Australia cɛ la̱t mi gɔaa cɛ la̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ kä tëë diaal tëë kɔn tëë cɔɔl kɔn kɛ kɛ ɣöö ba gaat kɔn ba kɔn luäk kɛn. Kuäär män ni nyam a yan ci lɔcdä cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ as a meri nyan dɔ̱ te report wun ca jɛ koc jɛn. Ɣän la buɔ̱t a ruac ni ciaŋ kä social media wä guäl ni ji̱ buɔ̱n ni kɔn. Ci dit a wä dee yio̱w dee kä jɛ kä kɔ kɔn i̱ kɔn i̱ cal kɛ ji̱ nuɔ̱t dee TV. Di̱t ni wä ji̱ raan bä mi ci lät guɔ̱n an ti thi̱n bakɛ ji̱ kam direction kɛ ɣɔw cɛ tekɛ kat. Ci ɣɔw tekɛ kat ti go̱o̱p kɛ ŋuani kɛn kam dumni. Mi ci lät kä ca ci direction ciɛ jiɛ banɛ nɛ kɔn banɛ kɛ luä lät kɔn kɛ kui̱ nɛn kɔn kɛ kui̱ kä mi ciek kɔn a ba raar ɛn walɛ kɛ tɛth lɔaac mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛ lat ɛ ca lat ɛ kuäär män ni nyam a yɛn. Nyam a yɛn nya wur mi di̱i̱t nya yɔw nya juel puur kɛnɛ buɔɔdɛ ca lat mi gɔaa ca lat ɛ kɛn an ti ci lɔcdɛ cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ lat ɛ ciɛ lat. Ci kɛn gaat kɔn tin kɔn in cuc rɛy duel wal. Gaat kɔn tin kɔn in cuc rɛy duel wal ca kä guilɛ kɛn. Ŋän ɣöö ɛn ɛmɔ ɛ pa̱a̱t kä lat dee dan ɛ canɛ lat kä ciöt. Cia jɔwɛ dan ɛ ca lat yɛ ɛ gaatkun through Nuer dot TV cia lat lät kɛ gua̱a̱dɛ. So lar ɛ kuäär män lɔkä dhɔr mi cɔal kɛ Australia lar ɛ jɛ tɛth lɔc ɛlɔ̱ŋ nyam a yɛn kɛnɛ timdɛ. Mi luɔ̱n ɛ wä ci message dun cɛ cop kä muktab dan gua̱a̱th näth kɛ kua kɔn diaal thi̱n. Ca jiɛn ni kɛ cäŋ ɛ dan ɛ ci lat ɛmɛ ta̱a̱ thi̱n ɛ ca jiɛ. Mi luɔ̱n ɛ wä jiɛn puɔ̱nydɛ dee bä raar ni cäŋ i̱. Dee bä lar yɛ kä dee nuɔ̱ɔ̱rä bä lar mi nan ɛ cia lat. Cɛ kän ka̱n ɛ luɔ̱ŋ kɛ ɣöö ɣän cin ɛmɛ cɛ wä thi̱n. Again wanɛ mɛ bä rɔ nyɔk kɛ bä raar ɛn ɣöö jɛn lar ɛ nɛy diaal tin kɔn tin cɔal kɛ lar ɛ lɔw diaal te dhɔr mi cɔal kɛ Omaha, Nebraska. Lar ɛ kɛ tɛth lɔc kä US kɛ gua̱a̱th ɛ dan ɛ ci tekɛ mi ci rɔɔdɛ lat, tekɛ mi ci rɔɔdɛ lat ba ŋa̱c ɛ kɛn. So kɛ kui̱ kä mi ci ɣɔn ɛ ci lɔcdɛ cɛ tɛth kɛ jɛ yɛn ɛ tin kɔn ɛ te dhɔr mi cɔal kɛ Omaha. Again, te kɔn kɛ mi cɔal kɛ welcoming mi ba lat, welcoming party mi ba lat. Ci mandan kä nyadan ni Nyaga Lɔa ni Nyan Guɔk cɛ ciöt kɛnɛ family Gatluak Riek kɛɛliw. Ɛn ɣöö jɛn ba Diktor Gatluak Gatluak ba moc kɛ welcoming party mi ba lat kɛ cäŋ kä kɛ on Saturday bi ɣɔ, I think ba la the 20th, ba la cäŋ kä 20. Ciɛ cäŋ kä 20 wi̱cdɛ di kan ŋa̱t kä kan guiy, sorry. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö na kɛ jɛn kɛ on Saturday bi ɣɔ. Ca kulɛ wee bia kɛ yɛn ciɛ maarä kɔ diaal tin kɔn, yes. Irun kɛ Saturday ba la cäŋ kä 20. Ca kɔn diaal cɔl ɛ family Gatluak Riek mi te kɛɛl kɛ nyimandan kamandan ni Nyan Guɔk Gatluak. Ɛn ɣöö yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛl wä te kä US. Nɛy diaal kɔn i̱ cɔal kɛ Lɔw, Bo̱r Cäär, Ji̱käny Ki̱i̱r tin ca Nyaki̱i̱r nɔŋ rɛydiɛn. A la man nyɛ wec Gatluak Gatluak. So ca yɛ cɔl ɛ family Gatluak Riek, family wur min di̱i̱t cɛ yɛ cɔl guanan te yɛn thi̱n. Ɛn ɣöö jɛn dee yɛn cäŋ ɛmɔ derɛ jɛ wä. Dee yɛn ɛ wä celebrate kɛɛl kɛ kɛ. Mi luni ɣöö ci gat in di̱i̱t ɛ la kɛ cieŋ cɛ wä wi̱i̱ ni thaar. Kɛ ɣöö kän ŋɔaar rɔ̱diɛn la̱t canɛ pen rɛy ko̱ri tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy muɔ̱ɔ̱ndan. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi ca la̱t mi ciek kɛ ɣöö jɛn cikɛ tekɛ gathering ciɛ cikɛ tekɛ tɛth lɔc gua̱a̱th kɛɛl. Ɛn ɣöö jɛn ba party nɔmɔ ba la̱t. So ɛn puɔ̱nydɛ welcoming party nɔmɔ ba la̱t irun. Kä go̱r kɛ kɔn diaal kɔn i̱ dee kɔn in cɔal kɛ Jɔw Mua. Ɛn ɣöö jɛn dee kɔn wä gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛn i̱ Nuäär mi lɔr gua̱n ɛn tëë thi̱n ca i̱ cɔl. Ɛ family Gatluak Riek, ci kuäär ciɛ Nyaga Lɔa, ala kuäär ma Nuäär kä ŋuan. Ɛ dan ala former chair lady, gal duŋ Nuäär kä ŋuan. Cɛ kɔn diaal cɔl ɛn ɣöö jɛn bia ben. Bia lat ɛmɔ bia ba lat kɛɛl kɛ jɛ. So kɛ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ, go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bia tekɛ li̱eŋ thi̱n yɛn nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ Western world dhɔr mi cɔal kɛ US. Ɛn ɣöö mi ji̱ Nuäär ɛ li̱eŋ kɛ thoŋ na gua̱a̱th ti thi̱n ɔ ca ji̱ cɔl ɛ family Gatluak Riek. Ɛn ɣöö ba nɔmɔ ba wä lat kɛɛl. A jɛ ruac nan ca lat ɛ kɛn ɛ nɔmɔ. Again, wanɛ mɛ te kɔn kɛ gatdan mi ŋäc kɔn diaal mi la te thi̱n i̱ ciaŋ gatdan ni Dijaŋgo. Dijaŋgo jɛn puɔ̱nydɛ cɔalɛ Gadin. Dijaŋgo Gadin mëëdan cɛ jiɛn kä party SPLM-IO mi te piny Gat Machar. Cɛ wä kui̱ tok kä party SPLM-IO Kiit Gua̱a̱ŋ te gua̱nan te thi̱n. Kɛ rɛw ti̱ti̱ ŋän Nyandɔw Pal kɛn parties da̱ŋ rɛw ti̱ti̱ ŋän kɛ parties da̱ŋ rɛw ti nhɔakä kɛn diaal kɛɛl. Kɛ ɣöö wur mi cɔal kɛ Cuɔ̱ny Duel ɛ wur mi ci kɔn nyuɔth ɣöö Nuäärɛ kɛɛl kä cɛ kɔn nyuɔth ɣöö jɛn bɛ li̱w kɛɛl kɛ Nuääri. Cäŋɛ dan ɛ cikɛ gua̱c kɛnɛ gat man gua̱c cikɛ gua̱c thi̱n ɔ. Kän Cuɔ̱ny wä go̱ri jɛ bɛ kɔn betray ja dɔɔr ɛmani ɛn täm rɛy thokdan ɛ ja nyuur ɛ gua̱a̱r ɛmɛ nan ɛ tɛth thi̱n. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɛ tɛk kɛ gaat ci wä kɔɔr ɛmɛ dan kɛ ɣöö jɛn mëë latdɛ ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ jɛn ɛ ci kulɛ tuɔɔk walɛ mi ca gua̱n nan ɛ Gat Machar ca yiɛn kɛ jɛ. Ci nɛy ti ŋuan ni kɛn cikɛ wä kɔɔrɛ kɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛn. So cäŋɛ dan ɛ ci namɔ cɛ tuɔɔk ci Gadin cɛ wä Gadin ɛ täm rɛy thokdan ɛ cɛ lar officially ɣöö ɣän jɛn cɛ luny kä SPLM-IO mi te piny Gat Machar. Gua̱n la go̱rɛ jɛ wä ba announce ce̱tkɛ min cɛ lar kɔn kä cɛ lar ŋä ɣöö jɛn ba lar nɛ kɔn. So bä yinyɛ kɛ mi jiɔ ji̱ bɛ ɣöö Gadin welcome back kä party dan. Ɛ ɣöö rɛw ti̱ti̱ kɛn diaal kɛ kɛl kä ŋäŋä Nyandɔw Pal kɛ kɛl. Wur mi luɔth ɔ lɔŋ ɛn tämɛ rɛy wuni diaal tin kɔn ɛn cal kɛ wuni Nuääri. Ɛ wur mi cal kɛ Gatwec Duel. Kɛ ɣöö Gatwec Duel cäŋ a ci gak kɛnɛ däman kɛnɛ däman betray bɛ cɛ jɔkdɛ riet ja̱a̱ŋ. Cɛ wur mi cal kɛ Par Kuol kɛnɛ Taban Dɛŋ Gai cɛ kɛ leny. Cɛ la rɔ diɛn nɛ dan ɛ ci jiɛn ci gak kɛ Riek Machar kɛ rɔ kam ja̱ŋ cɛ leny. So tɛ lɔcdɛ lɔŋ kɛ Cuɔ̱ny kä amäni ram mi guur wur mi cal kɛ Gatwec Duel. Ɛ wur ɛ ram mi guur wur mi cal kɛ Riek Machar an ci lɔcdɛ tɛth ɛ kɛn i̱ dee dan rɔ ti̱ti̱. Kɛ ɣöö jɛn ɛ jɛ ram a nhɔk tëk Riek Machar pa̱ny mi ci wä guiy jɛ Gatwec Duel ɛ jɛn wur a nhɔk tëk Riek Machar. Kä jɛn wur a nhɔk jɛ dee Riek Machar dee rɛ ruëëc. Kɛ ɣöö cɛ go̱r i̱ kuäär Riek Machar kä cɛ go̱r i̱ bɛ yiɛth rɔ kä jiön i̱ jɛ la̱t nɛ jɛ kɛ ganun mi banɛ ti diaal la̱t kɛɛl. Ɛ jɛn reason inɔ ni jɛn ɔ mi cɛ wä wa̱a̱ kä kɛn di̱t kɔn diaal ila politician ila jɛ jɛ good politician mi rep kä raan kɛ run dee rep kɛ run. Ɛn Gatwec kɛn riɛk diɛ kɔn lɛ dee kä kɛn. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö na ci lɔcdɛ cɛ tɛth, kä cä gatdan ni Dijaŋgo. Cä ji̱ welcome back kä party dan ni di̱t. Ci luny jɔw rɛy tuɔkä mi di̱t. Mëëdan ci wä kui̱ tuɔkä. Ci jiɛn rɛy tuɔkä ci wä kui̱ tuɔkä. Mi luɔ̱n wä jiɛn luny ni rɛy kɛ mal kä cä kɛ ji̱ welcome. An tin diaal kɔn ɛ bi gatdan kɛ lat from today onward kɛ nyin kumɛ SPLA-IO min te kɔn diaal thi̱n. So nɔmɔ jɛn an dee gɔr dee nyɔk kɛ lär kɔn ciɛ kɛ kɛn announcement tin te kɔn dee nööŋ. Bä ben kä activities tëë diaal tëë kɔn ëë canɛ gäk. Cäŋɛ dan kɛ kɔn canɛ te ko̱r ni thaar mäni ɛn täämɛ te kɔn rɛy ko̱r. Ni mëë ci ko̱r cɛ tuɔɔk rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Nasir cɛ wä kä Pangak cɛ ben rɛy lɔɔkä. Cɛ tekɛ ti ŋuan ti ca päl kä lät tin kɔn in luɔt kɛ ni community. Ti la yɛn diaal a diɛɛr yɛn Nuer community wä la yɛn a go̱o̱r a wä jɛn pua̱nykiɛn dee kɛ la dee kä ma rɛy. Ba la jiök a yɛ wä cikɛ cäät. Tëë ca päl kɛ ti ni nɛ. Te kɔn kɛ announcement ti dee la nööŋ kɛ rɛy ti ciek kɛ nyin birthday ni. Te kɔn kɛ announcement ti dee nööŋ rɛy ti ciek kɛ, te kɔn kɛ interview ni. Te kɔn kɛ nɛy ti dee la bäk rɛy ti go̱o̱r kɛ dee Nuer community dee la lär kɛn. Mi tɛɛkɛ mi luɔt kɛ wä jɛn. Mi tɛɛkɛ ram mi ci rɔɔdɛ rial kä mi ciek kɛ ram mi di̱i̱t mi dee na ba advice. Mëëdan ti ci nɛy kɛ gäk kɔn Nuer dɔ̱ ti bi ci nɛy yɛ jiök ɣöö kɔn te kɔn rɛy köör. Kä min lät kɔn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ go̱o̱rɛ ɣöö jɛn banɛ tin cɔndan banɛ lath gua̱a̱th kɛɛl kɛ ɣöö banɛ la̱t ni mi la kɛɛl. Ɛn tämɛ cä rɛ mi ci Kuoth malä cɛ ti diaal tëë kɔn tëë yär kɛ cär kɔn. Cɛ kɛ jakä kɔc kɛ lɔ̱ŋ kɛ ɣöö mëë jak kɔn kä bi do̱ran bɛ diɛɛr kɛ jɛ. Ɛ duŋ lieth gan. Ɛ lia̱a̱k ɛ di̱t ɛ la but kɛ mi bok kɛ kɔn i̱ ciaŋ. Te kɔn kä counseling mëë lät kɔn ɛ counseling. Mi luni ɣöö jɛn ciekɛ kɔn Nuer dɔ̱ ti bi mëëdan cakɛ rɔ la̱th kɛ ɣöö guur nɛy nɛy tin ti diaal ɛ kɔn li̱w gua̱n ti nan ko̱ra mëë te nänä. Ɛ jɛ ram mi nan ɛ jɛ ram mi li̱w. Ɛ jɛn ɛ lan ɛ yiɛ kɔ block ɛ jɛn tämɛ ba ɣöö yɛ jiök ɣöö cakɔ nɛmɛ cakɔ lɛp officially ɛn ɣöö mi ti kɛ mi go̱o̱r dee la Nuääri. Mi ti kɛ mi go̱o̱r dee la Nuääri gua̱n ɛn a ti thi̱n. Mi bäŋ ni ji̱n kɛ com. Cakɔ Wednesday cakɔ jɛ lɛp ɛn ɣöö jɛn ɛ jɛn cäŋ nan ba ti diaal ba kä la lat kɛ kɛ jɛ every Wednesday kä juɔk. Ɛ cäŋ interview ni kä nɛy diaal tin kɔn in cɔal kɛ Nuer community. Ɛn ram mi la Nuäär mi di̱i̱t mi go̱o̱ri jɛ ɣöö tɛm mi bi bä la Nuäär ba ji̱ nɔŋ live ɛ Nuer.tv kɛ Wednesday kɛ jɛn puɔ̱nydɛ bi min bi bä la do̱r biɛ bä lar. Mi ji̱ ram mi ti kɛ birthday party kä go̱o̱ri jɛ ba jɛ announce biɛ lar nɛy. Ɣöö Wednesday ni ciaŋ ɛ jɛn cäŋ nan cakɛ choose kɔ Nuer.tv team ɛn ɣöö ba lät diaal ti activities diaal ɛ luɔt kɛ ni community ba kɛ la rɛydɛ. Nɛmɛ jɛn nan dee go̱r dee la̱r yɛ yɛn nɛy diaal tin kɔn guiy yɛn na. Mäni yɛn nɛy kɔn la ji̱ kueni tëë diaal tëë kɔn la nɛy yɛ jiök ɣöö ci nɛy lät kɛɛl kɛ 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 jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ci tëë kɔn tëë ŋuan kɛ nɛy kɛn cikɛ ben piny. Nuer.tv lät ɛ gua̱thni diaal, Nuer.tv jakä Unity State kä Bentiu. Duundɛ ɣöö jɛn mëëdan ɛ ci ɣɔw tekɛ ko̱r kä te na kä insecurity. Kɛ tëë diaal ɛ kɔn rɔ̱diɛn cakɔ kɔ jiök ɣöö bia rɔ ka̱p cuɔ̱ɔ̱ŋ. Mi wee wä tuɔɔn tämɛ bakɛ lät bakɛ nyɔk käm raar ɣöö Nuer.tv tɛɛkɛ raan kä dhɔr mi cɔal kɛ Unity State. A ba lät tin kɔn ro̱ŋ kɛ community dan kɛ thoŋ naath kä ba ŋi̱i̱ni naath kɛ ciaŋ cuɔ̱p kɛ kui̱ döör bakɛ nyɔk kɛ mi jɛy kɛ nhial rɛy dhɔaaran kä Unity State kä Bentiu camp. Ciɛ gua̱th diaal kɔn te nɛ kɔn tekɛ thi̱n te kɔn kɛ raan kä Nuer kä Bentiu. Nuer.tv tɛkɛ raan kä Akobo County. Soon bɛ bia nɛn bä ɣöö bɛ tekɛ ni dee bi broadcast dhɔr mi cɔal kä Akobo County. Kɔn ɛ lätdɛ kɛ jɛn kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö na kɛn tëë diaal ɛ kɔn ɛ kuaŋ la naŋ gua̱a̱ wa̱a̱ thi̱n pan ɛ jɛ mi dɔ̱ŋdiɛn kɛ ɣöö go̱rkɛ jɛ ɣöö jɛn ba channel bɛ la duundan mɛ ba lɛp kɛ kui̱dan kɔn nɛy ti kɔn cɔal kɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱ri cie mɛ lɛp kɔn ɛ la ɣöö ɛ duundan. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö na bɛ tuɔɔn ɣöö jɛn bä bɛ tekɛ nɛy ti bɛ ben live bä rɛy dhɔaaran dhɔr mi cɔal kä Akobo County. Nuer.tv tɛkɛ raan bä rɛy dhɔaaran ciɛ tɛkɛ na rɛy muɔ̱ɔ̱n kä East Africa. Cä wecdɛ bi laar but te kɔn kɛ gat mi̱eth thi̱n mi lät bä gat mi gɔaa bä. Mi la raandan mi lät kɛɛl kɛ kɔn ja rɛy muɔ̱ɔ̱ndan kä East Africa. Mi luni wä ti̱ti̱ larä kä yɛ kɛ kui̱ kä ca lät tin kɔn cɔal kɛ lät tin luɔt ŋäni community dan te ci tɔ̱ nyin lieth ciɛ nyin köör ca kɛ lɛp. Activities diaal mi ji̱ ram mi go̱o̱r ni jɛ wä jɛn ba business du ba advertise. Mi go̱o̱r ni jɛ wä ji̱n bi bä raar gua̱a̱th ɛmɛ tɛm bi bä la do̱r. Mi go̱o̱r ni wä ji̱n bi bä raar gua̱a̱th ɛmɛ tɛkɛ mi go̱o̱r i̱ ba lo̱ŋ. Cakɔ ku nyuur ɛn täämɛ la wä ci yiëë kɔ ci ku ben piny gua̱a̱th kɛl ci ko̱r ɛ di̱i̱t ɛ dan ciɛ lia̱a̱ ɛ dan ɛ ku nyin kɔn diaal ku kɛ block jɛn cikɛ kään. So nɔmɔ jɛn anɔn mɛn dee lät kä kɔn yɛn nɛy tin kɔn cɔal kɛ naath. Kä ci lɔcdä tɛth bä koc yɛn cia tekɛ patient ko ɛn raan la yɔtdɛ. Ɛn ɣöö go̱o̱rɛ jɛ dee tin kɔn tin tekɛ dääk kɛ nyin köör dee kɛ lat. Ba la jiök yɛ ɛn ɣöö ɣän na cäkɛ bi lat ɛn täämɛ kɛ ɣöö ɣän wi̱cä tɛk köör. Kɛ ɣöö mëëdan ɛ lät kɔn ɛ bum kɔn ɛn ɛ kɔn ciɛ ɛ la̱t mi di̱i̱t. Ɛ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi la go̱o̱r ɣöö jɛn waŋ na la guɔ̱ɔ̱r kɛ ni jɛ ɣöö ɛŋu mi dee ben kɛ jɔk na mi dee nɛ kɔn dee kɛ jiäk. Ɛn täämɛ cɛ ciec ci mac cɛ kuay ɛ määth kɛ kɛ ni̱ni diaal ɛ ti gua̱thni diaal kɔn te nɛ kɔn tekɛ thi̱n tɔ̱tɔ̱ ɛn te thi̱n tɔ̱ ba ku riɛny kɛɛl kɛ lät kɛ ɣöö channel ɛ duundan. Ɛ channel ni bi activities diaal kɔn ɛ nyin kɔn diaal bakɛ lat mäni nyin kueni bä. Ɛ yɛn i̱ diaal ɛn kɔn la bä bä la go̱r yɛn ɛ dee kuën kun dee kä announce. Yɛn i̱ diaal kɔn ti diaal ca kɛ lɛp any activities mi luɔ̱ni do̱r ca lɛp ɛ Nuer.tv from today. Mäc kä lɛ kɛɛl kä ruaadɛ ɛ kɛɛl kä ɣöö ji̱n mi wä nɛ wä nɛn la ɣöö laat ku gua̱ykɛ. Ɛ thilɛ mi bi jɛn ni do̱r do̱r kä ɣöö jɛn bi ɛ nööŋ kɛ jɛ cakɔ ji̱ bi nööŋ live. Kɛ ɣöö ba ji̱ nööŋ live la kɔn ji̱ moc kɛ interview ba ji̱ interview ɛ team. Ba ŋa̱c ɛ kɛn ɛ ɣöö ji̱n ɛ ji̱n ŋa̱k kä ŋu mi latdi. Mun ni ɣöö jɛn mi wi̱i̱ ben kɛ politic bä kä latdi ni politic mi ciek kɛ ɣöö rol ni naath thilɛ kɔn mäc kɛlɛ. Kɛ ɣöö nɛmɛ ɛ TV channel. Nɛmɛ ɛ TV channel. Mun ni ɣöö tin diaal tin kɔn ti ro̱ŋ kɛ ɣöö jɛn deri lat deri raan la̱r mi jiääk kɛ jɛ ɛ cäŋ ti kui̱ mi. Mi gua̱a̱du mi gui yi̱n guurni kui̱ mi bi wi̱cɛ bä la̱r kɔ kɔn nɛy ti kɔn ti kui̱ mɛ. Bakɔ rɔ pal piny kɛ li̱eŋdu. Thilɛ ɣöö mi wi̱i̱ wä cop kä ka̱a̱k tia̱thi̱n kɔ kɔn ca nɛy nä. Mi wi̱i̱ wä cop kä ka̱a̱k tia̱thi̱n ŋot dee la wä jɛn bakɔ ji̱ bä lɔk kä ci bi ben rɛy. Mi ti kui̱ dɔ̱diɛn ɛmɛ bä ŋot i̱ cil bä mɔ gui yi̱ dee do̱r kam nhial lɔ kɔ kɔn lät kɔn i̱ change kɛ kui̱ do̱r. Bakɔ ji̱ allowed lakin mi wi̱i̱ cop kä ka̱a̱k tia̱thi̱n ti ci ro̱ŋ kɛ wä jɛn deri do̱r deri ɛn nɔŋ kɛɛl bakɔ ji̱ bä lɔk. So kɛ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ a jɛ lan an go̱o̱r a bä lar kɔn kɛ kui̱ lenɛ ti lat kɛ Nuer.tv. Plus ɣöö ɣän bä rɔɔdä ku nyɔk kɛ mi lar a jɛ yieen täämɛ ci lɔcdä cɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ni̱n da̱ŋ diɔ̱k tin kɔn ɛ cɛ jal kɛ kɛ gua̱a̱th ɛ cɛ wä thi̱n. Kä cɛ luny jɛ wä kɛ mal mi luni ɣöö nɛy diaal tëë kɔn ɛ ci cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ŋä bä yɛ nyɔk jiɔk once again. Ci lɔcdä cɛ tɛɛth. Ya, duŋ Western Equatoria ma ŋot ɛ still ciɛ clear aman ni nyin Juba ti kɔn ca rɔ diɛ lat yɛn kɔn thiec kɛ jɛ. Palä kɛ kɛ tet ko̱ ŋän tɛkɛ ti göörä wä bä rɛydiɛn kɔn jɔl kɛ mi liɛnyä kɛ thi̱n. Tɛkɛ ti göörä kɔ jɛn tɛkɛ dääk tɛ dup da̱a̱r rɔ ti rɔ nyaathin thi̱n. Kan gua̱th da̱a̱r rɔ ti rɔ kan thokdiɛn kɛn a kacdiɛn kan ŋa̱c, that's why kuacɛ bäl ɛn täämɛ. Duŋ Western Equatoria ma liepɛ Mi wee wa gua̱a̱th mi tɔt mi a thi̱n ciɛ yɔɔk kɛ thiaŋ kä kɔn ciɛ maybe let's say dee raar run. Dee luec raar kɛ jɛ. Pilaw tin kɔn lat kɛ rɔ rɛy kumɛ Jinub Sudan kɛ kui̱ luɔ̱ny gua̱ndi̱t. Ciɛ kɛ kui̱ cɛ jiɛɛn gua̱ndi̱t. Tëëkɛ ti cä li̱eŋ thi̱n bä kä cä i̱ go̱o̱r a bä ruac thi̱n a täämɛ kɛ ɣöö jɛn. Tëëkɛ ti go̱o̱r a ɣöö bi kɔn pa̱a̱r raar a la gua̱thkiɛn. Jɛn gua̱n ɛn a bä pee thi̱n nɔmɔ yɛn ɛ kä diaal tin kɔn la yɛn a go̱o̱r kä Nuer.tv. Wanɛ mɛ tëëkɛ nɛy ti tekɛ ŋa̱t kä. Tëëkɛ nɛy ti tekɛ business. Män tɔ kɛ män ti ca business ca lat ɛ kɛn. A la kɔn nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ Nuer.tv guiy la guiy kɛ nɛy. Guiy la guiy kɛ nɛy gua̱a̱r nan ti nɛy thi̱n la nɛy ɛ guur ti gaat tin kɔn tekɛ talent. Gaat tin kɔn tekɛ talent kä mi la̱t kɛ kɛn. So la nɛy kä a guur a la wä la nɛy a guur wä dee nɛy raan dee nɛy promote. Ɛn promotion ɛmɔ tɛ thi̱n kä kɔ. Tɛ kɛ nɛy ti cakɛ select ti la̱t kɛ lät ti gɔwä kɛn kä Nuer community ni kä nɛy tin kɔn la̱t kɛ comedy kɛn. Kɛnɛ nɛy tin kɔn tin la̱t kɛ business ɛ kɛn. Kɛnɛ wä ti̱ti̱ kɛ ti kɔn in ciɛny kɛ do̱r ɛ kɛn kɛ wä ram mi ja̱a̱r lɔc ran kɛ bɛ tɛth bɛ tok ɛ bɛ dɔl. Ɛ ram kɛl mi go̱o̱r jɛ wä jɛn dee support. Ram mi ja̱a̱r lɔc ran kɛ wä jɛn deri tok deri ɛ dɔl. Ɛ ram kɛl mi go̱o̱r jɛ wä jɛn puɔ̱nydɛ dee support. Ram kɛl bä ram mi lät business mi nyuuth män ciek, especially män. A la män tɛkɛ mi ŋa̱th kɛ kɛn mi lät cɔw ran gua̱n ɛn tɛ thi̱n cɛ ja go̱o̱r a derɛ ŋɔaa riet kɛ ɣöö derɛ wut tetdɛ kurɛ luɔk. Mi tɛkɛ tha̱a̱ŋ män de ca tëk pay liŋ a kɛn ca ŋa̱c gɔaa ɣöö ji̱ raan a ɣöö wuri wur ŋak kä wur ŋak. A jɛn ɛn kula gɔɔ cieŋ go̱o̱r nɛ yɛ wä bakɛ tha̱a̱ŋ män kɔn te ti te piny ti raan tɛkɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛ tɛkɛ mi ti tuɔɔn duɔ̱ɔ̱r bakɔ bɛ nyuɔ̱th kɛ ɣöö wur nɛ diaal kɛl a jɛn kula gɔɔ cieŋ. Tëëkɛ mäni cakɛ select gua̱a̱th ɛmɛ plus gaat kɔn lat kɛ comedy kɛn. Ɛn ɣöö jɛn mi wä nɛy kä wä luäŋ ɛ bakɛ kɛ jiäk kɛ kɛn i̱ kɔn ɛ bakɛ lɛp ni latda. Bakɛ lɛp ni latda ɣöö jɛn bakɛ nɔŋ live. Bakɛ nɔŋ live kä bakɛ bɛ nyuɔ̱th yɛ kä go̱o̱rä support dun yɛn ba yɛn nɛy diaal tin kɔn tin cɔal kɛ Nuer community. Tin kɔn ɛ kɔk kɔn kä raar ɛn tämɛ gua̱thni diaal kɔn ɛ te kɔn tin latkɛ kɛ män kɔn. Tin kɔn ɛ kɔk kɔn kä raar latkɛ kɛ män kɔn. Tin kɔn ɛ kɔk kɔn ɛ kä jur latkɛ kɛ män kɔn. Tëëkɛ män ti ca kuan ca kä ka̱m raar ɛ kɛn thätkɛ kɛ kuan. Mi luni ɣöö tämɛ mi wi̱i̱ kɛ wi̱i̱ mi̱th kä thuk. A go̱o̱r jɛ dit mi̱th kä thuk. Derɛ gɔaa bä wä dit mi̱th kä thuk ni kiɛn kɛ ci yio̱w cikɛ bɛl wä kä jur bikɛ wä kä, bikɛ wä kä nɛɛ kɔn. Tëëkɛ män ɛ kɔak kɛ ri̱ŋ ɛ kɛn thɛɛr ram mi dee lɛ lar kɛ wä kɔn ɛ ti ti canɛ ri̱ŋ cam ri̱ŋ ɛ jɛ number one. Tëëkɛ män ɛ kɔak kɛ ri̱ŋ ɛ kɛn kɛn män ɛ tɔ̱ kɛ män ti ri̱ŋ kɛ wä jɛn banɛ business diɛn banɛ bɛ nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɛn ɣöö mi cieŋ teni ji̱n kɛ party ciɛ cieŋ teni ji̱n bɛ gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. Derɛ deliver derɛ la̱t derɛ ri̱ŋ derɛ kɔ ri̱ŋ mi gɔaa mi cɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ko̱o̱n ri̱ŋ ma nɛn yɛn ɛmɔ. Te rɛydiɛn kɛ ri̱ŋ muɔ̱l ɣän kɛnɛ ri̱ŋ jiöökni. Mi luni ɣöö ram ɔ gua̱a̱th wa yaŋ wa näk thi̱n nɛɛnɛ jɛ. Mi luni ɣöö mi kɔak kɛ ri̱ŋ ɛ ram mi la raandu cɛ ji̱ dee mi ko̱o̱n ri̱ŋ jiöök cɛ ji̱ bi ko̱o̱n ri̱ŋ muɔ̱l. Bɛ ji̱ ko̱o̱n ri̱ŋ yaŋ ɛ ca rial kä ɣöö ba cam. Ciɛ jɛn. So tëëkɛ mäni ca business ri̱ŋ ca lɛp ɛ kɛn. Ɛn te tɔ go̱o̱r nɛy kɛ wä bakɛ nɔŋ live kɛ wä bakɛ nyuɔ̱th nɛy ti kɔn thieekä kɛ kɛ. Ɛ ɣöö mi cieŋ te ni nyin kɛ party bi ram mɔ biɛ cɔl kɛ wä bi ri̱n ɛ biɛ col ɛ ni party du. Ciɛ puɔ̱r muɔ̱t ɛn ɛmɔ kä jɛn bä cɛ mi di̱i̱t ni jɛn bä ciɛ lät kä do̱ran. Mi luni wä bäŋ kuɔn ɛn ca mi ci na bi tekɛ diɛ wä dɔ̱ŋ tekɛ mi jiääm mi te thi̱n. Ɛ kɛl mi gɔaa nɔmɔ. Te kɔn kɛ män ti la̱t kɛ lät ti gɔw ti ciek kɛ män ti kɔak kɛ bieyni kɛn. Ɛn tämɛ mɛ lät kɔn rɛy muɔ̱ɔ̱ndan, rɛy wec kä South Sudan tɛkɛ mɛ ca yi̱n. Tɛkɛ la wä mɛ ca yi̱n la wä nɔmɔ, ɛ la wä mi cɛ wuɔth, ɛ la wä jɛn cɛ moc kɛ puɔ̱ny mi tekɛ ŋa̱t kä tekɛ tiɛɛnɛ. Tɛkɛ män ti la̱t kɛ li ci tɔ̱ män tɛt ti la kɔak kɛ. Män tɔ̱ kɛ män kɔn Nuer community. Ba kä ben nyuɔ̱th yɛ gua̱n an ti thi̱n rɛy wec kä Africa. Deri order deri yɛ la̱t ni ɛn kɔn ni di kɔn te raar bä. Mi go̱o̱ri jɛ gɔaa wä jɛn bi tekɛ engagement ni bi la̱t. Dee raam ɔ dee ciötdɛ dee bɛ nyuɔ̱th ji̱. Mi ca nyuɔ̱th ji̱, deri wä kä jɛ kä deri kɛ lät kä ji̱. Ti la̱t kɛ ni kä kɛ tet ti la wä kɔn kɔ kɛ thuk ti ɛn mi ca moc kɛ design la̱t kɛ jɛ tet. Ɛn ni bi mi tekɛ biɛl ŋäc yɛn ɛ gɔaa ni ɛn bi ni kuakä kä la̱t kɛ tet. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ wä ni mi tekɛ ni di ca la̱t ti ca kɛ dɔp ɛ kɛ rɛy do̱ran ɛ jɛn kap do̱r nhial ɛn ɛmɔ. So tëëkɛ mäni cakɛ select, ciɛ tëëkɛ gaat dhɔl ti cakɛ select, ti bakɛ nööŋ live kɛ kui̱ kä ɣöödi, kɛ ɣöö jɛn bakɛ bi nyuɔ̱th yɛ. Kä mɔ go̱o̱r ɣöödi gaat ɛ tɔ̱ kam nhial ɔ, kam ni rɔ̱dan nhial. Kam ni rɔ̱dan nhial. So nɔmɔ jɛn an dee. Yeah, sorry. Uncle, ba yi bɛ cual jɔw ci ŋä yɔt kä ta̱a̱ kä live, sorry. Ba yi cual jɔw, cuŋä lɛ nyɔ yɔt kä nɛ. Ba yi cual jɔw, ba yi cual jɔw, ba yi cual. Jani yɔt dämɛ di̱i̱t ɔ. So go̱rɛ bɛ live bɛ ŋa̱l ŋa̱l. So ruac mɛ jɛn an dee go̱r dee gään i̱ riet kɔn yɛn i̱ diaal tin kɔn ɛ guic yɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ wä kam nɛ do̱r kam nɛ jɛ nhial. Kä lät ɛ tɔ̱ kɛ lät ɛ kɔn ɛ te thi̱n. Ɣöö jɛn banɛ nɛ kɔn, banɛ kɛ la kɔn ɛ support. Banɛ raan jiök wä mi lät i̱ gua̱a̱kɛ. Ŋän ɛ tämɛ ca yɛn ɛ kä bum kɛ ŋämɛ mɛ nɛn yɛn ɛmɛ ŋän nyandɔ cɛ cɛ yɔ. Ni mɛ kɔlɔt kä yɛ to̱ wä jiɛt yɛn kɔɔrä. A kua̱l a yɛ kɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ di̱i̱t mani ram mi a guiy ŋän a guanan ti̱ti̱. Ci wä cɛ dee ciek kɛ nɛy diaal kɔn lat kɛ ŋɔakɛ. Ci wä dee ciek kɛ nɛy diaal kɔn ci kueth. Nɛy diaal kɔn kueth. Dee na dee kueth kɔ ti ruɔdä bɛc kɛ lɔ̱ŋ. Kɔn ni cɛ ŋa̱ dan ɛ ca ŋa̱ i̱ ɣöö buɔ̱m ɛ ca ŋa̱ luäŋ kɛ wä jɛn puɔ̱nydɛ ba ŋa̱ naŋ dum i̱ jiɛc ci nɛy ti ŋuan rɔ̱diɛn jiɛc la rɔ̱da jiɛc. La go̱r jɛ bɛ ŋa̱ attack. Lakin kɛ ɣöö ti yɛn kɛɛl la tiɛm a riet kɔn tekɛ kɔn kɛɛl. Riet nan ɣöö ti yɛn kɛɛl kɛ ŋa̱ la tiɛm a riet te kɔn tekɛ kɔn kɛɛl. La pal mi jiääk mi dee lar kɛ kui̱dun kɛ ɣöö la wɛc mi wi̱c wä liŋ bɛ teti. Mi wa wä liŋ a ŋa̱ bɛ teti jɛn pieth ɛn ɛmɔ. Mi lun wä raan piɛth kɛ jɛ kɛ tet. The same kä gaat kɔn ci bɛ raar kɛ comedy. Tëëkɛ gaat ti la tekɛ comedy mi kueeni kɛn kɛ gaat ti ŋi̱i̱ni kɛn. Ciɛ kɛ dho̱o̱n tɔ̱ nan cɔal kɛ Nyaweke. Nyaweke cɛ comedy mi gɔaa cɛ kam raar. Kɛ ɣöö ti kɔn ɛ latdɛ ni ciaŋ kɛ kui̱ kɛ ɣöö jɛn. Ya. La dan ŋa̱r kɛ jɛ ŋa̱r nɛy tiɛt te duec ni kɛ ɣöö ŋän cɛ tekɛ offline kɛ 3 days. So ci nɛy ti ŋuan bäkɛ rɛy. A jɛn an dee go̱r dee lar kɔn ɛ namɔ kɛ lät kɔn ɛ banɛ lat kɛ gua̱a̱th tɔt ɛ wek kɛ ben ɔ. Bä rɔɔdɛ ku gaar.